aleyküm! ATR yayınlarını Yırla sazım programması devam ete, sayğı dostlar. Ve büyük quvanç ile bugünki iştirakçilerimiznen sizlerni tanış etmege aşqam, çünki bugün kerçekten de bizim studiyamız bir büyükten-büyük bir güldestege oşadı, çünki bizde bir çoq yaş, nazik, ince Güller, çeçekler toldurdı studiyamıznı ve bu çeçeklerni epsilerini birleştirsek, mümkün aytmağa, olar bizim Cemil ağamıznıñ talebeleri. Bugün olar birlikte olıp studiyamızğa teşrif buyurdılar ve aynı olar yayınımıznı yaraştıracaqlar, aynı olarnıñ icrasında biz güzel, dülber qırımtatar ve tek qırımtatar degil, yırlarnı eşitecekmiz. Cemil ağa, endi, menimce, seyircilerimizge yaqınca tanış etmege kerek. Çünki seyircilerimiz, elbette, bazı bir qızlarnı pek güzel biledirler, amma bazıları bugün ilk sefer böyle yayında iştirak etecekler, bir debüt aytması mümkün, Safiye ve Mayre Abibulayevlar, e? Olar içün debüt olacaq bugün. Cemil ağa, qaç vaqıt devamında endi qatnaylar bu qızlar sizge? Aslında biz başladıq çalışmağa sentâbr ayında, lâkin tek dekabr ayında imkân oldı, bağlamalarda birinci desteni berdim men, çünki o nenen bağlı edi? Elbette, çalğı aletnen bağlı. Mında, yani Qırımda çoq yazıq ki, bu çalğı aletleri satın almaq mümkün degil. O sebepten, işte, fırsattan faydalanıp, men tamam o zaman Türkiyege kettim ve mına sımarış ettiler ve ketirdim bu çalğı aletlerini. Tahminen üç ay. Dekabr ayında biz başladıq bağlamada çalmağa. Üç ay tahminen aytmağa mümkün. Ve bugün, sayğı dostlar, biz bu üç aynıñ, işte, neticelerini sezecekmiz. Ve yaş, endi ilk sefer yayınımızda olğan iştirakçilerimiznen beraberlikte olarnıñ yanınlarında endi Qırım güzelleri degen ansambl, öyle aytmağa Qırım qızları. Qırım qızları degen ansambl ve olarnı siz endi bilesiz, çünki olar yayınlarımızda iştirak eteler, Riana Kadırova, Aziza Hacırahimova ve Melek Karikova. Sizge de hoş keldiñiz. Ve, Cemil ağa, endi nasıl episi bu qızlar, kim bile, belki kelecekte Qırım qızları üç qızdan degil de, beş qızdan Elbet, belki, teşkil olunır. Belki altı, belki yedi. Aslında daa bir şeyni aytmaq ister edim. Bugün daa bir talebem iştirak etecek edi, lâkin o biraz hasta edi, hastaladı, o sebepten biraz biz azırlanmadıq. Lâkin ileride, inşallah, o da iştirak etecek. Bu bizde Seydametova Elina. Demek, yaqın kelecekte biz daa bir debütni köre bilecekmiz. Ondan da ğayrı, Qırımda qızlar çoq. Ve episi. İmkân bar er bir. Elbet, elbet. Qısmet olsa, Safiye ve Mayre yahşı etip çalışsalar, elbet, kelecek senege, elbet, olarnıñ, olar da bu çalğı taqımda iştirak etecekler. Olar da Qırım qızları. Cemil ağa, men añlağanıma köre, sentâbr ayından başlap siz böyle, nasıl aytayım, vokal boyunca, Biz muzıka nazariyatınen muzıka oğraştıq. aletsiz Ebet, çalıştıñız, ebet, e? muzıka nazariyatınen oğraştıq. Aslında keldi bir on üç, on dört bala. Olarnıñ arasında tek bağlamada çalğan balalar degil, istegen çalmağa degil de, vurmalı çalğı aletler bar edi, üflemeli çalğı aletleri. Lâkin yaşayış devam ete. İşte, Öyle oldı ki, mende şimdi qaldı beş-altı dane talebe. Böyle eñ tırnekli soyları, Elbet, eñ elbet. maqsatkâr soyları. Ondan da ğayrı men tek bağlama derslerini berem ve vokalnen oğraşam. Şimdi bizde ayrı bir mütehassıslar bar, misal olaraq, vurmalı çalğı alette. İşte Marlen bizde bar. Men tanış ettim bu balalarnen. Qısmet olsa, olar da öz ustalıqlarını, inşallah, ileride kösterecekler. Men añlağanıma köre, böyle, nasıl aytayım, bir yeri olmasa bile, bir merkezi olmasa bile, Elbet. amma böyle bir muzıka mektebi teşkil oluna yavaş-yavaş. Ebet, Böyle, ATR yanında. Avada bir yerde. ATR yanında ve onı da aytmaq kerek ki, o suniy iş degil de, tabiiy iş oldı. Yani, nas muzıka mektebine qatnaylar balalar. Başqa bir çalğı aletlerge, keman olsun, violonsel olsun, piano olsun, biz işte tırıştıq, cesürlendik, ATR yanında öyle bir çalğı taqımnı yapmağa, lâkin biz oğraşamız milliy çalğı aletlernen. İşte, sayğı dostlar, şimdi beraberlikte eşitermiz, körermiz ve kerçekten de debüt Mayre ve Safiye şimdi icra etecekler ve Cemil ağa popurri, siz mahsus böyle vazife berdiñiz. Elbet. Şimdi ekseriy alda bizde metodlar qırımtatar muzıkanen bağlı yoq, bunı da mümkün aytmağa. Ve bu çalğı aletlerde yoq, yani bağlamada yoq. Ve elbet de, birinci eserler bizde biz biz aldıq türk metodlarından ve ileride inşallah, men söz berem, çoqtan endi niyetlendim, inşallah qırımtatar muzıkanen bağlı metodnı çıqarmaq, yazmağa, eñ birinciden yazmağa, ekinciden çıqarmağa niyetlendim. İnşallah o iş olacaq. Demek, popuri endi türk yırlarından tertip etilgen popuri. Elbet. Sayı dostlar, biz bu yerde, qızlarnıñ yanında, siz ekranlarnıñ o tarafında, keliñiz beraberlikte qol tutayıq. İlk kere endi debüt olacaq bizde Mayre ve Safiye Şerfeler, Abibullayevlar, Yırla sazım programmasında ve olarnıñ icrasında popuri. Tren kelir, hoş kelir, ley-ley-ley. Safiye ve Mayre icra ettiler, sayğı dostlar, ve biz endi qızlarımıznı ozğardıq, çünki olar bir, mına bu, bu bir eserni endi ögrendiler, ezberlediler ve ümüt etemiz, kelecek yayınlarımızda endi yañı eserlerni ezberlegen soñra biz, elbette, olarnı körerik. Endi Qırım qızları bizlernen beraberlikte yayınımıznıñ devamında. Cemil ağa, bugün Em olar trio şekilinde, em de Em solo şekilde olacaq, qısmet olsa, elbet. Kene de qaytam bu mevzuğa. Çoq yazıq ki, ekseri alda, elbette, bizde metodlar türk tilinde ve biz mecbur olamız türk yırlarını almağa ve icra etmege. Lâkin, inşalla, yavaş-yavaş öz repertuarımızğa, elbette, qırımtatar halq Yılanı da alamız ve inşallah bu yırlar bizim teleyanımızda yañğıracaq. Şimdi Melek bizde icra etecek. Melek Karikova, yırnıñ adı Çamlar altında. Bu da türk yırı, e? Elbet. Türkiyede, men bilesem, er adam bu türküni bile. Pek populâr yır. Pek populâr türkü. Aslında türkler öyle yapalar, metodlarda pek populâr şarkılar, yırlar metodqa kire. Çünki o da bir taraftan ticaret kibi bir şey. Ve, sayğı dostlar, keliñiz diñleyik Melek Karikova, onıñ icrasında Çamlar altında. Çamlar altında ne olğanını ögrendik, bu meselede bizge Melek Karikova yardım etti. Ve biz nevbetteki şimdi yañı şeylerni ögrenecemiz, çünki bilem, nevbetteki yır da pek meraqlı. Onda meraqlı tarihı bar, Çarşanbanıñ, çarşanbayı sel aldı. Asılında, doğrusını aytqanda, men başta evel tüşündim, çarşanba bu, demek, işte, afta künü. Yoq, yoq, Amma bu başqa bir mesele. Elbet. Elbet, bu türküni pek yahşı bileler. Bu türkü lirik türkülerge ait ve sıq-sıq onı icra eteler, farqlı-farqlı aranjirovkaların yapıp. Ve biz de cesürlendik, Azizanen aldıq. Aziza tahminen yarım yıl endi maña qatnay ve inşalla ister edi Türkiyege kirmege, yani oquvnı devam etmek içün. Bu ne vaqıt olacaq? Bu bizde olacaq. Endi bu yıl? Yazda. Endi bu yıl. Qısmet olsa, tırışacaq kirmege. Baqarıq, ne olur. Ve biz mecbur olamız, tek qırımtatar yırlarını degil de, öz repertuarımızğa almağa türk yırlarını, çünki andan Türkiyede imtian berecek ve kösterecek. Şimdi ise imtian bizim seyircilerimizniñ qarşısında olacaq. Ve seyirciler, belki özleri şimdi evleriñizde oturıp baalar qoyarsız, Aziz ağa, ne qoyacaqsız, bilmeyik. Lâkin men eminim, Aziza daima tırışa eñ yüksek seviyede icra etmege ve şimdi endi onıñ icrasında Çarşanbayı sel aldı. Böyle vaziyetler de ola. Ve bu türk yırı, keliñiz, diñleyik Aziza Hacarahimovanıñ icrasında. Çarşamba yollarında kelepçe qollarımda, aman, aman, kelepçe qollarımda. Allah canımı alsın, o yarin qollarında, aman, aman, o yarin qollarında. Oy neymiş, neymiş, aman, aman, kaderim böyleymiş. Gizli sevda çekmesi, aman, aman, ateşten gömlek imiş. Aziza icra etti, qıymetli dostlar, Çarşambayı sel aldı. İşte, Türkiyede çarşamba, añlağanımıza köre, qasaba, köymi sel alsa, bizde epimizge belli Canköy şeerini dülber, nazik, istidatlı qızlar qolğa aldılar ve anda, işte, andaki müit böyle istidatlarğa yol bere ve olar, menimce, kün-künden daa da çoq, daa da istidatlı qızlar çıqa Canköyden ve olar, elbette, çıqqandan soñra illâ Yırla sazım programmasına keleler. Aziza andan ve nevbetteki yırcımız da andan, Riana Kadırova. Ve şimdi, Cemil ağa, endi Riana aqqında aytmağa başladıq. Siz ayttıñız, Riana endi, işte, bizim qızlarımız arasından eñ çoq müddet devamında oğraşa, eñ tecribeli. Ve onıñ içün de belkim Riana bugün endi qırımtatar yırını icra etecekmi? Yoq, Riana da qırımtatar yırlarını icra etti, lehçe icra etti, elbet, türkçe. Ondan da ğayrı bir qaç kere Türkiyege bardı, anda icra etti qırımtatar ve türk yırlarını. Bugün on sekizge keldi yaşım. Siz ayttıñız, bu yırnıñ daa başqa da adı bar. E, bu dünyada bir yar sevdim. Aha. Ve bu yırnı siz buyurdıñız Rianağa icra etmege. Aslında nas ola, repetitsiyalarda baqamız bir de bir yırnı, sesine, er icracınıñ sesine ne kelişken, nas yır kelişe. Ve o yaşnen bağlı, elbette, kim icra ete, qız icra etemi, oğlan icra etemi. Yani bizde pek çoq yırlar bar, olarnıñ arasında şaqa yırları da bar. Misal olaraq, Azizanen şimdi azırlaymız bir şaqa yırını. Öyle ola. Bu ise, menimce, bir sevda yırı. E, ondan da ğayrı, elbet, eñ birinciden olar özleri seçeler yırnı. Begenmek kerekler. Elbet. Men kösterem bir de bir yırnı, soñra olar seçip, ona, bu yırnı icra eteler. Demek, Riana Kadırova bu yırnı begendi, sayladı, sayılı dostlar, ve şimdi icra etecek On sekizge keldi yaşım Riana Kadırovanıñ icrasında. On sekizge. Sevda mevzusına toqundırdı epimizni Riyana Kadırova ve elbette bu yırnı kimersi insan, bilmeyim, kedernen diñleydir. Bazıları bizim Qırım qızları endi ansambli kibi büyük ümütlernen diñleydir. Öyle işte, yır Er bir insanğa ayrı-ayrı oña has duyğular bağışlay bile. Biz ise quvanıp-quvanıp onı diñledik, çünki Rianağa baqtıq, Riananıñ hoş sesi epimizge, işte, büyükten-büyük quvanç bağışladı. Nevbette endi Cemil ağa, işte, Qırım qızları kerçekten de endi öz maqsatlarını tasdıqlap, trio şeklinde birlik-beraberlikte bizge güzel bir yırnı bağışlaycaqlar. Elbet, bu yır aqqında ne mümkün aytma. Bu yır pek populâr Romaniyada ve Türkiyede. Aslında bizim, öyle anda aytalar, diaspora sıq-sıq bu yırnı icra etti. Ve meşur türk İcracılar da bu yırnı öz repertuarına aldılar. İşte biz bu yırnı bir kere icra ettik. Bu tamam Tatlı sesniñ finalı oldı. Lâkin bugün ayrı bir, farqlı bir şekilde icra etecemiz. Bu qırımtatar yırı demek? Evet, qırımtatar yırı, lâkin o peyda oldı Türkiyede. Demek, rusça aytqanda, obratnıy protsess poşol. Biz endi qırımtatar türküni Türkiyeden ketirdik. Qırımnı terk etip ketken bizim vatandaşlarımız Türkiyede bu yırnı dünyağa ketirdiler. Endi endi biz onı qaytardıq. Elbet. Ve Qırım qızları ansambli şimdi onı icra etecekler. Çoq sağ oluñız aytmağa isteyim, çünki bu yır ile bizim yayınımız yekünlenecek. Sayğı dostlar, sizge büyükten-büyük teşekkürler. Emin oluñız, bir aftadan soñra biz elbette kene de körüşerik ve bizlernen beraberlikte sizler de meraqlı yırlarnı diñlemege, belki de bizlernen beraber yırlamağa imkân bulunacaqsız. Bugünge çoq sağ oluñız. Qızlarımızğa büyükten-büyük teşekkürler. Endi Cemil ağamızge çoq şeyler bağlı. Cemil ağa olarnen beraberlikte dersler keçirse, ögrense, bizler de olarnı diñlerik. Yırla sazım programması yekünlene, lâkin yayınımıznıñ soñunda endi qızlarımıznıñ icrasında adı da pek dülber Menim adım Bülbüldir degen yır yañğıray. Biz ile oluñız, bülbüllerimiz ise icra ete. Menim adım Bülbüldir, ey aman yar, ey yarim, Sevdigim gül sümbülidir, ey aman yar, ey yarim, Sevdigim gül sümbülidir, ey aman yar, ey yarim, Su aqar tımğa, tımğa, ey aman yar, ey yarim, Baralmadım Qırımğa, ey aman yar, ey yarim, Baralmadım Qırımğa, ey aman yar, ey yarim. Quşlar uçsa, men uçmam, ey aman yar, ey yarim, Sevdigimden vazgeçmem, ey aman yar, ey yarim, Sevdigimden vazgeçmem, ey aman yar, ey yarim. Suv aqar tımğa, tımğa, ey aman yar, ey yarim, İşte keldim.